Hi guys, welcome back to my channel. Tuni hi KSO Delhi Sports Kathang e second day. Second day mang dinga kache diu hin, tuni match kanei uvin. Munirka Tuki lom, D ho keive keiho. Pogba. Tua hi kache u hin, amun kalhun diu, amun lang le video kan bol kit ding ahi, ana ngah hat mai ute. Amun kalhung tauvin. College, Kirori Mal College, University of Delhi, North Campus ahi. So, kache lut diu tai. Kache lut diu tan, asung langa kimuto kit taute. Tun, gate kaga lhung uvin. Mi jong atam lheh jeng e. Nungah ho jong kive ding tuni. Nungah avar lit lit hung kijot pan ta. Tua hi girls volleyball, Munirka versus Greenhouse. Woo! Kholvai FC, Munirka Tuki D team ho. Nungah nol ham, keini kap tau, nungah nung fans nung. Kholvai FC, Munirka D, Kathang e, KSO Sports Delhi. Ka kap mang leng, Lala la Mangboi hin, Boni la Gogo, Mangboi la Sise, Mamang la John, Matthew la Paul hin, Henry la Jack, ta la Hunter captain. Last match ka bet ahi. Rurang toh JNU te kicheng hin. Anom lheh jeng in chi last match ahin. Lai Samson hian hun hu ka chapau he, ka tupau. Anom lheh jeng in. Ani ni channa. KSO Kathang e Sports 2019. Goal! Goal! Chapa ka he. Start. Camera action. One, two, three, ready. Start. Na chaina gei kan ve uvin. Tua hi metro a ka kileu tan, gamlhat a gamlhat he. Tuni, nago tuni. Please chu, na lunggel thapat ka seo, na lunghai na, na lunghai lou mi play u chu. Ka lunghai sel e. Oh, fine, fine. My winning goal kum pa hi. Start ko na, na lunggel thapat ka seo. Kei vang chu. Kipah. Mai hethem u te, mai. Tuni kiha chim mala thapat tahsan jou jou lou hin, thapat hethem u te. Tun khat e ga sei sa kit u te lung oi jep. Change here for the Violet Line. Tuni ni chu na lunggel, na lunghai nom, na lunghai nom ga sei o. Ama sa pen na, lero jouse chunga kipa thu ka sei lou. Adia, eiho winning goal khom pau. Lala hong sai hin. Ama eiho dong ti di na. Alunghai. Lamkai ho ahin, leo ho. Alunghai. At kim. Kipa so thei uvin, tuni. Chep so nom thei jeng na. Tua hi jing lang jong le. Hin. Cha hi. Itil meu tin, iha bol tin. Jing quarter final. Jing quarter final ka pe kit diu hin. Le, video jong, don le hung kisem kit ding. Kichepna ho jong skills ho jong, star teni skills ho jong kiso ding hin jing le, hijeh chun nal ten na ngah jing uvin lang, ve ding le.